Što sam vidio jedne živere, školjka, sardine, si bio ti u Zenicima? A u Doboju? Jeste ortak, rekao sam, ponekad nema inspiracije, ali evo je, tu je. Kada ima složi se o gradu reč, dve šljake, duge satnice za minimalne nadnice. Sve ko ratlu prosto je, kad ima troši se iz džepova na ruke. Novčanice, kovanice, vrelo leto, sunčan dan, kad graške znoja kvase slepo očnice. Kada smor preovlađuje po kraju blejse, miri srećnih godina na kiši isparavaju ulice. Anegdote veterana, na lica deca crtaju osmihe ko na vreloj plotni tihoj vatri. U par navrata okajavamo grehe do toplotnog nokauta. Još par sekundi u prvoj rundi, kao besne zveri u urbanoj džungli. Ti i ja, 2002 i dalje živi se. Greši se, šta ima novo stane u čoju, onda enjoy, pridruži se i nasmeši se, i nasmeši se. 3, 4, 2002, a na ulicama grada nagli porast sveopšteg pozerluka, pozera sa čudnim frizurama, par dobrih sisa, proverene ženke, krase enterijere u besnim limuzinama. Svojom cenom dominiraju, uzi niz ulice, patroliraju, guzice smrde i poziraju. Svoje skupe etikete pred nosem ti serviraju, a par hiljada duša otpuštenih šljakera i danas nosi maske, krije bezazlena lica kragujevačkih prašljavih ulica. 3 čuke, špic, gužve, centar grada kao tačka usijanja. U hladu 40 ljudi vrve kao rov mrava, miris znoja, tela umorna. Na suncu se prži lice dobro podgojenog murkana. Srpski lonac se krčka, iz njega nema izlaza. Ovaj grad čuva tajnu i retko ko je zna. Još jedno vedro veče, nebo puno zvijezda, noć spušta se na grad. Hlade se trepere, vreli obrazi asfalta i opet priča se prepričava. 3, 4 hiljade, 2002, 2002. Kao stara dobra proverena spika preko đaletovog instrumentala. Gajba piva, par drugara, nema trolja što zamara. Fake MC-eva sa fondom reči na nivou papagaja. Osjećam se ko $1.000.000 i nikoga ne zanima koliko vredi ovo što radimo. Kada radimo, svi znaju samo jedno, brate, plaćeni kad blejimo. 24 na dan, 7 u nedelji, 365 u godini, hip-hop se vrti sve do smrti. Na parkingu kod muzeja dignutom u čast davno streljanih, zaboravljenih velikana je 100% bleja za one malo nastrane. Preko vikenda, mesto najposjećenije, kada blow job na meniju pada najjeftinije. Nije baš najbolje, ali kada setim se kako bilo je, ekipa živa je, zdrava je, znači dobro je. Svako sranje pređe se uz osmih ili dva, čuva sjaj u očima. 3, 4 hiljade, 2002, 2002. Ajde, živri šega, ba! Dobro, dosta je.